Tammsaare pargis on üleval näitus, millel pealkirjaks liikuvus. Stendidelt saab infot transpordi ja liikumisvahenditest, mis Tallinna linnas kasutusel on olnud ning ka mõtteid, kuidas liikuda keskkonnasõbralikumalt. Liikuvus ja parem linnaruum on oluline punkt ka Tallinna rohelise pealinna 2023 kontseptsioonis. Number üks, ja see on ka üks selle näituse eesmärkidest, on see, et anda ka inimestele informatsiooni, fakte ja teadmisi, et miks tegelikult ütleme autodest välja tulemine on oluline ja vajalik nii tervise mõttes, nii stressi vähendamise mõttes, aga ka majanduslikus mõttes. Kampuse sõnul on Tallinna eesmärk muutuda linnaruumiks, kus on olemas alternatiivid kõigile liikujatele. Selles osas on samme tehtud ka kas või kriitikat pälvinud jalgrattateede näol. Samuti plaanib linn juurde rajada uusi trammiliine ning ka piirkiiruse alandamine on osa paremast linnaruumist. Me oleme seda juba teinud umbes 60 linna nii-öelda piirkonnas, 50 pealt siis 30 peale ja see on ka üks väga suur faktor selleks, et ikkagi seda müra vähendada, et tolmu vähendada linnaruumis, muuta inimeste elukeskkond mugavamaks. Tallinna Tehnikaülikooli tudengitel on nagu alternatiiviks autodele välja pakkuda omalaadne liikumisvahend, mida näiteks Omniva kasutab juba praegu pakiveoks. Tegemist on VOK elektrilise kaubarattega, mis liigub siis elektrijõul ja asendab linnaliikluses kaubikut või autot, mis veab kaupparingi. Kes aga tahab ise jõuda punktist A punkti B, võiks olla abiks hoopis elektriline üksratas. Seniga kuni pole vaja vedada, kas nüüd kolme last, kahte last, ühe lapse saab ka vannrattale, eks ju, ja mitut kotti, trennikotti, toidukotti, siis iseenesest selline alternatiiv oleks, ma arvan, ägagi tere tulnud.